بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Де дика хуьлда, массо а марша вогӀийла. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. АллахӀ Далла Ӏибадат деш, Цуьнан цхьа а накъост ма лацаш, Цунна деш долчу Ӏибадатехь накъост ма лацаш, хӀунда аьлча и АллахӀ Дела воцург вайна дика дан а, вон дан а карадер долуш, далур долуш цхьа а вац, хӀунда аьлча вай кхолла а кхоьллина, кхобуш, кхиош АллахӀ цхьаъ хир волу Дела волу дела. ТӀаккха: وبالوالدين إحسانا, аьлла Дала Къуръан чохь, хьайн деций, ненаций, царна дика деш хилалахь, хӀунда аьлча тахана хӀокху дуьнен чохь уьш шиъ бахьана долуш хьо вехаш, хьо ирс оьцуш лелаш волу дела. И шиъ бен хьуна ялсамане воьду некъ боцу дела, и шиъ реза ца хилча, тӀаккха ялсамане ваха хьо хьакъ воцу дела, цига гӀур воцу дела, цундела Дала шена Ӏибадат де, шеца накъост ма лаца аьллачул тӀаьхьа да-нана хьахдо цо тӀаккха. وبذي القربى واليتامى, тӀаккха хьайн гергарчаьрца, царна дика деш хилалахь, бобераш, церан дог хьостуш хилалахь, والمساكين, миска нахе, хӀунда аьлча царна сагӀа луш хилалахь, цаьрца дика хилалахь, уьш, тӀаккха гӀийла нах бу уьш, миска бу уьш, Дала Къуръан чохь билгалбелла-кх уьш. والجار ذي القربى والجار الجنب, тӀаккха хьайн гергара а волуш волу, бусулба а волуш волу хьайн лулахочуьнца дика хилалахь, хьайн бусулба воцуш волу хьайн улле лулахочуьнца дика хилалахь. والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. ТӀаккха некъехьа воьдуш волчуьнца къинхетаме хилалахь, цунна гӀоьнча хилалахь. ТӀаккха лулахочуьнца дика хила ца Ӏаш, хьайн долахь долчу хӀуманца къинхетаме хилалахь, царна дола деш хилалахь. АллахӀ Дела куралла еш болу нах, тӀехбуьйлуш болу нах безаш вац хьуна боху. Цхьаболчарна моьтту лулахо аьллачехь, шен цхьаъ, шиъ цӀа долуш верг иза бен лулахо вац аьлла. ТӀаккха лулахо 40 цӀа барам болуш оццул Ӏаш верг иза лулахо лоруш ву. Цундела лулахочун хьакъ чӀогӀа дуьйцу тахана къаьсттина вай заманахь лулахочуьнца ца тарвала гӀерташ, шен лулахо мила ву ца хууш дукха нах бу вайн тахана. ТӀаккха Европехь Ӏаш болу кхиболу керста нахана санна, шена дуьххьал чохь Ӏаш волу шен лулахо мила ву ца хууш, и мичара ву ца хууш, тӀаккха цунна цхьа а бала а боцуш дуккха нах болу дела дуьйцу кхо яра, тӀаккха лулахочун хьакъ чӀогӀа ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, кхузза аьлла цо и чӀагӀдеш: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. Делора ийман дилла ма вац, Делора ийман дилла ма вац, Делора ийман дилла ма вац аьлла, кхузза тӀе чӀагӀдеш аьллачохь асхьабаша аьлла: يا رسول الله, аьлла-кх, хӀай Делан элча, аьлла-кх, мила вац иза? Ма чӀогӀа элахь, кхузза аьллачохь: من لا يأمن جاره بوائقه, аьлла-кх цо, шен лулахочунна хӀинзи-хӀинзи цуьнгара сингаттам бора суна бохуш, шен лулахо кхерамехь латтош волу лулахо ийман дилла ма вац аьлла. ХӀинзи-хӀинзи суна цхьа сингаттам боху цуьнгара, цо суна зулам до бохуш, и кхерамехь латтош волу лулахо и ийман дилла ма вац аьлла иза. Ийман дилла ца хилар, цуьнгахь гӀиллакх ца хилар, ийман заӀап хилар, Делах кхерар кӀезиг хилар ду-кх иза. Цундела аьлла-кх, лулахочуьнца чӀогӀа дика хилар вайна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха: ما زال يوصيني جبريل بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Жабраил малико шега оцу лулахочуьнца чӀогӀа дика хила бохуш, весет деш, йо-йо цо и бохуш, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа иза лулахочо шен бахамах ирс оьцур ду-кх аьлла, оццул шена дагадала, оццул чӀогӀа бохура цо шега иза. Оццул чӀогӀа ду лулахочун хьакъ. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, Делаца, Делан къематдийнца ийман диллина волу стаг милла велахь а, فلا يؤذ جاره, шен лулахочунна зулам ма дойла цо, цунна бохам ма бойла цо. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه, Делаца, Делан къематдийнца ийман диллина волу стаг шен хьешан дика хуьлийла иза. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر, Делаца, Делан къематца ийман диллина волу стаг, «فليقل خيرا أو ليصمت», дика хӀума олийла цо, я ша дика хӀума ца алахь, Ӏад Ӏойла иза, тап аьлла, Ӏад Ӏойла иза, зуламе, питане дош ма олийла цо. Иштта дешнаш аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лулахочун хьокъехь, ша Делаца, Делан къематдийнца ийман де велахь, цунна дика хуьлийла иза аьлла. Цундела лулахочуьнца дика хила везаш ву хьо, цуьнца дика а волуш. И хьоьца дика а волуш хьо дика хилча-м, и башха дика хила а луур дацара, и лулахо хьайца вон волушехь, цуьнца дика хила везаш ву хьо. ХӀунда аьлча лулахочун хьакъ чӀогӀа ду, и ца хилча, Дала Къуръан чохь вайна къеггина билгалдеш иза хоуьйтур дацара. ТӀаккха пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Зарр, يا أبا ذر, аьлла цо, إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك, аьлла цо, ахьа нагахь санна чорпа еш, яй боккхуш хилахь, хи жима алсам толахь, лулахоша хьакхайкхалахь царна, лолахь царна, хьолахь, аьлла цо. ТӀаккха лулахочун лолахь иза, алсам елахь иза аьлла. Мел хаза гӀиллакх ду тахана лулахочуьнца яа мича и чу кхайкхар, и дӀаяхьийтар. Хьалха вай баккхийнаш болчу хенахь хилла долу хӀума ду и, тахана къаьсттина чӀогӀа дӀадаьлла и хӀума. Ша араваьлча, ша гайта ца лууш, сиха чоьӀ яккха лулахочух, ша ган кхоьруш, и шен чу ван кхоьруш. Хийцаделла хьал, лулахочун хьакъ ца дойуш тӀебевлла нах, лулахочун Ӏоттар еш, и охьатаьӀаш, цунна цхьа бохам, зулам хилча хаза гӀерташ тӀедаьлла, и мегар долуш хӀума дац иза, бусалба дин тӀехь дац иза, шариӀатца догӀуш хӀума дац иза. Делах кхоьруш волу стагехь догӀуш хӀума дац и, уггар коьртаниг лулахочун хьакъ ду, закат луш делахь, масала, сагӀа луш делахь, хьалха хьайн лулахо волуш, гергара а волуш, бусалба стагана тӀе дӀаволалла везаш ву хьо. Вай цунна хӀуьттаре еш, хӀокхуьнан сан бахам хилча, ца лало олий, дӀа а гӀой, гена гӀо вай. И мегаш хӀума дац иза, хӀунда аьлча и лулахочун хьакъ чӀогӀа лардан дезаш ду иза. Вовшийн кхардар, масала, и гӀийла волуш велахь, и охьатаӀо гӀерташ, цунах кхаьрдаш хӀумаш леладан мегар дац. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا نساء المسلمات لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس شاة», аьлла цо. Бусалба зударшка аьлла цо, шайн бусалба зударех кхарда ма кхаьрдийла шу, уьстагӀ, берг бен яцахь, жимачу хӀуманал бен дацахь, вовшийн кхаьрдаш, вовшийн тӀехбеттамаш беш ма хуьлийла шу аьлла. ТӀаккха иштта ду лулахочун хьакъ. Ӏаишат, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا رسول الله, Делан элча, — аьлла, — إن لي جارين فإلى أيهما أهدي؟» ХӀай Делан элча, шиъ лулахо ю ша, оцу шинна муьлхачунна совгӀат дийр ду ша аьлчахьа, «إلى أقربهما منك بابا», хьайн неӀ уллехь ерг, хьайн уллечунна хьалха совгӀат де, аьлла цо. ХӀокхахь лулахо а волуш, но гена дехьа ма яккха, аьлла цо. Иштта дика хилар лулахочуьнца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь элчане хаьттина: «يا رسول الله, Делан элча, — аьлла-кх, — إن فلانة يذكر من كثرة صلاتها وصيامها وصدقاتها». Цхьа хьенех-минех цхьа зуда ю, цуьнан цӀе а яьккхина. Иза ламаз чӀогӀа долуш ю иза, марха чӀогӀа кхобуш ю иза, сагӀина хӀума луш ю бохуш чӀогӀа юьйцуш ю иза. ХӀай Делан элча, аьлла-кх, «غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها», аьлла. Амма цхьа бакъ ду, ас шен лулахочунна зулам деш ю-кх и шен маттаца, аьлла-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла, кхин цхьа а хӀума ца аьлла цо, «هي في النار», аьлла-кх цо, жоьжахати чохь хир ю-кх и аьлла. Хьовсал шу, оццул хьахийна-кх и ламаз, марха, сагӀа далар, массо а хӀума чӀогӀа ду цуьнан, амма шен лулахочуьнца гӀоьртина ю иза, шен маттаца зулам деш ю иза, луьйш ю иза, бага етташ ю иза аьлча, и жоьжахати чохь хир ю аьлла-кх цо. Дала лардойла вай цунах. ТӀаккха аьлла, хӀай Делан элча, аьлла: «إن فلانة يذكر من قلة صيامها وصدقتها وصلاتها». Цхьа хьенех-минех зуда ю аьлла цӀе а яьккхина, амма ламазца, сагӀа даларца, мархица дӀогара чӀогӀа яц и аьлла. Дин лелош ма ю иза, делахь а тӀехдаьлла хӀума дац цуьнан аьлла. «وإنها تصدق بالأوثار من الأقط», аьлла. Бепиг цуьргаш екъаелла уьш, цаьрга сагӀа доккху цо аьлла. «ولا تؤذي جيرانها بلسانها». Бакъ ду, шен маттаца шен лулахочунна зулам деш ма яц иза, хӀай Делан элча. Лулахочуьнца дика ма ю иза аьлча, пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «هي في الجنة». Иза ялсамани чохь ю аьлла цо. Иза ялсамани чохь ю аьлла. Оццул ахь еш йолу Ӏамал кӀезиг елахь а, делахь хьайн лулахочуьнца хьо дика хилар бахьана долуш ялсамани чохь хир ю аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: Дала боху аьлла хьадисул къудсехь: «ما من عبد مسلم يموت يشهد له ثلاثة أبيات من جيرانه الأدنين بخير إلا قال الله عز وجل: قد قبلت شهادة عبادي على ما علموا وغفرت له ما أعلم». ТӀаккха бусулба саг лийр ма вац, и веллачул тӀаьхьа цунна кхаа лулахочо цунна тоьшалла деш дика хиларца иза. Цара тоьшалла дахь, элахь хӀара ламаз дара кхуьнан, марха кхобура кхо, лулахь чӀогӀа дика варара, лулахошца тарлуш варара аьлла цара тоьшалла дича, оцу кхаа лулахочо, Дала олуш бен аьлла: аша дина долу, шайна хууш долчу хӀуманца шу тоьшалла къобал а ма ди ша, шена хууш долчу хӀуманца цунна геч ма ди ша олуш бен. Шайна хууш долу, аса дика дина долчу хӀуманца и къобал ди ша, кхидолчу хӀуманца цунна ша гечдо аьлла, Дала цунна гечдеш бен, и тоьшалла дийр дац аьлла. Ахьа гой хьуна тахана, вай цхьайолчу метте докъа ламазе нисделчахьа, масала, лулахь вон волуш, тӀаккха Делаца йолу юкъаметтиг тайла а йоцуш волу стаг волчу нисделчахьа, тоьшалла дийр дарий цхьаммо аьлча, вовшийн хьоьжуш лаьтташ хуьлу вай. Иза меттехь гучудолу, нахана гучудолу, цуьнан лулахь дика ца хилар, цуьнан вон лулахо хилар. Цхьайолчу метте кхаьччахьа, хӀинца тоьар ду, собар де бохуш, ша-ша цунна тоьшалла дан гӀерташ. Деллахь, ма дика стаг варара, ма бусалба стаг варара, ма комаьрша варара, ма лулахочун чӀогӀа дика варара бохуша, тоьшалла дан гӀерташ хуьлу. Оцу кепара ду-кх лулахочун хьакъ лардан дезар. Иштта ду-кх боберийн хьакъ лардан дезар. Бай хьакъ лардеш нах кӀезиг бу вайна къаьсттина хӀинца. Масала, вешин бераш делахь, оцу шен вешин цомгуш и Ӏуьллуш велахь, цунна дола а ца деш, и валаре сатуьйсуш, и вала ма веллинехь, оцу вешин берашца и меттиг къуьйсуш, и дакъа къуьйсуш. Шен вешин хьакъ ца лардо цо, тӀаккха бусалба динца долу хӀума ца лардо цо, и валаре сатуьйсуш, цуьнан цомгуш волчу нах цуьнга хьожуш вац, и вала ма веллинехь, оцу боберашца меттиг къуьйсуш. И меттигаш дуккха а тосало вайн, цундела бобер, цуьнан хьакъ лардан дезаш ду Дала. Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. فأما اليتيم فلا تقهر». Бакъволу бобер чов ма делахь. Цунна дов ма делахь. Бобер ахь човхийчийнахь, Делан стигала Ӏарш декало боху, оццул чӀогӀа халонга долий. Боберийн хьакъ ду лардан дезаш. Оцу кепара йисана Ӏаш зуда елахь, бусалба а йолуш, тӀаккха Делах кхерар а долуш, динца а йолуш, шен доьзална дола а деш зуда, оцуьнга хьажар къаьсттина и чӀогӀа ду. Лулахь елахь, цундела лулахо хьакъ дуьйцучохь боху вай. Пайхамара аьлла, عليه الصلاة والسلام: «أنا أول من يفتح له باب الجنة», уггар хьалха кхана ду къематдийнахь ялсаманин неӀ йоьллинарг ша ву аьлла. «إلا أنه تأتي امرأة تبادرني», аьлла. Амма цхьа бакъду, цхьа зуда хир ю-кх шела хьалха яла гӀерташ, оцу чу яха гӀерташ аьлла. «فأقول لها», ша цуьнга эр ду аьлла-кх тӀаккха Пайхамара, عليه الصلاة والسلام: «ما لك», хьо мила ю, хьо хӀун боху волуш ю, ахь хӀун леладо? Хьо шела хьалха яла ма гӀерта аьлча, оцу зудчо эр ду аьлла-кх: «أنا امرأة مات زوجي وترك علي أولادا فقعدت أربيهم». Ша зуда ю, шен цӀийнда дӀа а кхелхина, шена буха бисина доьзал, оцу доьзална дола а деш, уьш бусалба динехь хьала а кхиош, маре а ца йоьдуш, Ӏад Ӏийна йолу зуда ю ша эр ду аьлла. И цхьаъ йоцург шела хьалха ялсамане чу ван гӀерташ стаг хир вац аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Мел деза ду и, мел доккха ду иза. Тахана дуккха а зударий бу вайна, хаа а хууш, цӀийнда дӀа а ваьлла, шен доьзал хаза нехан санна дика ийман чохь хьала а кхиош, царна дола а деш. Амма цхьаберш бу, и цӀийнда вала ма веллинехь, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ делахь, и бер охьакхуссий, маре йоьду олий, я маре а ца хуьлу цунах, я иман, беркат а ца хуьлу цунах, и доьзал а ца хуьлу тӀаккха хьалакхуьуш. Иза замбеш бу. Цундела шен лулахь долу хьакъ лардан деза, тӀаккха боберийн хьакъ лардан деза, веза хир волчу АллахӀ Дала, тӀаккха дика лулахо хила ийман, собар лойла вайна, Дала шен нийса хир болчу некъа тӀехь нисдойла, والحمد لله رب العالمين.